Við ætlum að senda okkur í samband við Rangurþing Eistra og á línunni menningafulltrúin Árný Lára. Góðan daginn. Góðan daginn. Hvað segir þá? Alveg bara rosalega fínt. Sólin skín? Já, sólin skín og bara gleði hjarta og allt þetta. Heldur betur. Síðasti vetardagur og já, það allavega stefnir allt í að það verði góður sumardagur fyrsti. Já, það ég til hann í spánum, en maður náttúrulega veit aldrei. Nei, nei, þetta er okkar ágæta Ísland. Já, einmitt, það getur allt gert. Nákvæmlega, hvernig ertu búin að hafa það? Hvernig voru páskarnir? Bara rosa fínir. Það ekki? Þeir voru bara í algjöru slökun, sko. Já. Þannig að það var bara, ég kem mjög fersk undan páskunum. Þú náttúrulega fórst aðeins fyrir í páskafrí? Ég fór aðeins fyrir í páskafrí, svona. Já, allt í góðu. Já. Þannig að þú hafðir bara gott. Ja, mjög fínt, mjög fínt. Það æðislegt. Sömmundar og fyrst á morgun, eitthvað á döfunni hjá ykkur? Já, við erum með hérna svolítið skemmtilega dagskrá. Það svolítið langt síðan að það hefur verið eitthvað svona sömmundagsdagskrá á Kvölsvelli eða í Rangurþing Eystra, þannig að við ákveðum að reyna að gera eitthvað skemmtilegt. Já. Dímon íþróttafélagi hérna ætlar að vera með borðtennismót íþróttamiðstöðinni, byrja á því. Þannig að vera gaman að sjá krakkana keppa. Algjörlega. Svo gönguferð á þríhyrning í tilefni á jarðvangsvikunni. Já. Hún byrja klukkan 10. Þannig að þeir sem eru alveg eldsprækir í fyrramáli og langar að skella sér á fjall, þá bara að skella sér. Já, ég gerir allt fyrir því að fólk vakni snemma og tæki á móti sumrinu. Ekki spurning. Það verða allir svo glaðir í eitthvað að sólin og sumari sé á leiðinni. Já. Svo erum við með hérna biggest loser svona endapunkt fyrirlestur í kvölnum og það hún Gurri að koma sem var þjálfari í þáttunum Já, og svona. Hann Jónas Pálmar sem vann heimakeppna þau ætla að koma og hérna fara yfir keppnina og gefa góð ráð og svona ég held að verði bara mjög gaman að heyra aðeins í þeim og Já. Hvernig þetta fór allt fram sko. Hvernig hægt að ná árangri? Hvernig hægt að ná árangri já, og hérna og haldunum og og þannig að ég kveit bara sem flesta að kíkja þetta. Já, ætla sé ekki álíka strempið að halda árangnum eins og að ná honum. Ég held það. Ég held að það sé aðal kappsmálið, sko. Þannig að svo hérna erum við með alltaf félagsmyndstöðin tvisturinn að vera með dagskráð, ætla bæði vera með svona amazing fjör. Það svona tilvitnin í amazing race. Jú. Þannig að það verður eitthvað svona leikir og uppákomur og svo verður ball eða svona diskotek fyrir krakkana í 15. til 17. bekk í kvölnum. Já. Þannig að allir ættu nú að geta fundið eitthvað. Heldur betur. Og svo ef að það stefnir í þetta góða veður og þá getur fólk alltaf farið í heilsustígin líka og er það ekki? Já. Það sjálfsögðu. Farið í heilsustígin, farið í sundlegina, bara... Og eða bara labba eitthvað svæðið, sko. Það allstaðar eitthvað staðar hægt að fara út og reyfa sig hér. Njóta þess að vera til. Já. Hafið eitthvað tekið eftir, er ferðamaðurinn eitthvað farin að láta sjá sig? Já, það sko alveg alltaf tróðið plani hérna við sjoppurnar hjá okkur og við búðina á hverjum einasta degi. Já. Það bara brjála að gera. Og ég hef heyrt í hérna strákunum, það hérna tvö fyrirtæki sem eru með svona jeppaferðir. Og þeir eru bara að kapna, þeir komast bara ekki heim til sín, þeir eru alltaf ekstra upp á fjalli. Það bara gott mál. Það frábært, það frábært hvað gengur vel. En þetta hérna, þetta alltaf þessi umræðum hversu land hægt að fara, hversu mikið tekur landi við. Jú. En hérna, ég held nefnilega að þetta sé nefnilega svo gott að þetta sé komið svona dreifing á þetta. Þetta Já. Byrja fyrr og hérna, og er lengur yfir árið. Já. Þannig að þetta er komið alltaf á flug og það er alltaf að búast í miklum fjölda ferðamönnu núna þetta sumarið. Já, það er aldrei, ég held að verði dragist aldrei saman, sko. Nei, það er ekki bara. Í sjón alltaf hana. Þannig að við bara býðum spennt, það er alltaf nógu ferðamönnum hérna í þessu sveitafélagi alltaf hana. Já, það er gríðalegu fjölda sem fer alltaf þannig gegn. Já, gerir þannig blá. Stuð og stemning. Þetta glæsilegt Árný Lára, ég ætlum að hafa þetta bara svona stutt og laggótt í þetta sinn, það já, margir sem þurfa að koma stað. Fyrsta fólki. Ég segi bara, takk fyrir veturinn. Sömuleiðis. Og við heyrumst bara á nýju sumri. Heyrumst á nýju sumri og ég bara óska öllum gleðilega sumar. Nákvæmlega sömuleiðis.